Сарсыарда 6 чаас. Сайылык олохтооҕо аҕы уонун ааспыт Мэхээлэ Хотун ким хайа иннинэ туран күннээҕи түбүгүн саҕалыыр. Оттон кыргыттарбыт өссө да утуйа сыталлар. Бырайыак ирдэбилин быһыытынан кыргыттар сарсыарда 6 чаастан саҕалаан 30 ынаҕы ыахтаахтар. Өскөтүн бастакы күннэргэ бу түгэни фирма кыргыттара мүчүргэннээх сырыы курдук ылыммыт буоллахтарына, күнтэн күн сарсыарда эрдэ туран ынах ытахсаллара ыараан иһэр. Бастакынан Лия туран сирэйин хараҕын оҥостор. Сорохтор камера киирэн устан барбытын сөбүлээбэтилэр. Бостуук Владимир уонна суоппар Прокопий Чөркөөхтөн чугас сытар Укумал алаас күөлүгэр үтүллүбүт илимнэри көрөллөр. Күөх боллох тойон күндүлүүр дуу, мэлитэр дуу? Бу Окумал диэн алааска сылдьабыт. Өҥө Бүөтүр. Үөн ииттэн олорбут алааһа. Балыктаан аһаабыт күөлэ. Саҥатынан, күлүүтүнэн барыбытын эрэ баһыйар бостуукпут Владимир хайдах курдук микрофону иилээппитин, камераны туһаайааппытын кытта олох биир да тылы быктарбат ньимиликээн буолан хаалла. Ол курдук дьоммут тугу да саҥарбакка быыһыгар күлэ-күлэ түөт илими көрөн тахсаллар. Түттэххэ иһин улахан балта бааллар эбит. Алтын киһи балык айах буолбутта. Күөх оту бырахтаххына эбиэһинэн өлбөттөр. Та бу кэрдэ наһаа бу ыраах айаҥҥа үҥсү. Биһиэнэ билин наһаа ыраах буоларын Уолаттарбытыгар Прокопийдаах Владимирга Окумал алаас күөлэ, күөх боллох тойон бэрсибит эмис соботун сибилигин кыргыттар айыы алгыстаах аа диэн түһүмэххэ астыахтара. Кинилэр дьиэлэригэр бэлиэр толкуйдаан тугас тыалларын бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ. Онтон бу бүлүүдэлэри эргиэн туйгуна, Тааттыныскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо биһиги сүбэһиппит Мария Егоровна Бондарева сыаналыаҕа уонна манна баар сайылык эр дьоно бары амсайыахтара. Мария Егоровна, эйиэхэ тылы. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү пиэрмэ кыргыттара телевизионный проект кыттыылаахтарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон бу дьэ биһиги эбэбиттэн кэлбит күндү көмүс хатырыктаахпытын үчүгэй баай кэрдик үөрэ-көтө астааҥҥыт ким кыайыылааҕы быһаарыахпыт буоллаҕа дии ситиһиини баҕарабын. Дьонон түһүмэхпит саҕаланар, эһиэхэ астыыргытыгар хааччах бэриллибэт, сибилигин бары үөрэ, көтө, бу хамсыы сылдьар көмүс хатырыктааҕы үллэҥнэһэ үллэстэммит саҕалаабытынан барыаххайын. Кыргыттарбыт сеттуонтан тахса собону эйэ дэмнээхтик үллэстэн кэбиһэллэр. Мин бу түһүмэххэ кыргыттары истэн бараммын сахалыы-махалыы миин буһарабын. Мин фаршированный балыгым. Иһигэр ириистээх, моркуоптаах, перецтаах, ингредиеннардаах фаршированный собо буолар. Сүөгэйгэ буккуйаммын духовкаҕа фольгаҕа угаммын буһарахтаахпын. Уонна бу хатырыгыттан холодец оҥороҕун. Онон кыргыттар хатырыктарын барытын хомуйаммын бары миэхэ хатырыктарын биэрэҕит. Собо. Томатнай пастаҕа онно сир аһын кытта буспут собо. Саамай сөбүлээбитим ол. Ону астыам дибит. Миэнэ буоллаҕына балыгым бастаан ыһаарылыыбын. Ол ыһаарыламмытын кэнниттэн на пару со специями аҕыйах чаас аҥаара курдук паарга буһарар, туруорар. Түүн да кэллэхтэринэ Байанайы хомоппот диэн паапабыт олох түүннэри кыраны иһин буһартаран иһиэттэ. Кыргыттар бу күрэхтэһиини хайдах эрэ көрө суох кэри-куру туттан-хаптан аат эрэ харата хамсанан саҕалыыллар. Маныаха киһини уулларар күн куйааһа дуу, күнтэн күн күүһүрэн дириҥээн иһэр дьиэ ахтылҕана таайда дуу, эбэтэр олох атын, бэйэлэрин икки ардыларыгар сыһыан төрүт буолбутун дуу, дьэ ону биһиги сатаан билбэтибит. Хамсанан араҕытта. Наоборот, бүтэн эрэбиттэн хомойон эрэбит. Просто били барыта манна аска барар. Хотуттан төрүттээх Ньургуйаана балыгын барытын тыҥыраҕынан хатырыктаан соһутар. О, мин Ханнык баҕара балыгы маннык. Киирэгин барытын эмиэ да. Улахан киирэгин барытын да. Барытын маннык астылым. Үлэ бөҕөтөй. Тугу түгэнник билэҕин, наоборот, маннык гына Главное, улаах булун надо. Тыырахтаах буолуон надо, да? Сухой булун надо. Ыһылаһар эмичи баҕайы, сыанаан үчүгэй баҕайы. Суом курдук. Наар дьиэбэр астыырым курдук буһаран эрэрим бу. Манна буһарарга сүөгэй наада биһиэхэ натуральный билии-билии манна Таатта сүөгэйин ылан бу балыкпын буккуйа турабын. Сүөгэйбитин туустуубут, укроптуубут, бэйэбит сөбүлүүр приправабытын кутабыт, онно луук уурабыт, бэйэбит баҕарарбытынан. Маннык уонна кэбиһэбит. Чэ уонна бу курдук хайаан бараммыт духовкабытыгар уктубут. Балыкпытын хатырыктаан бараммыт, хатырыкпытыттан эмиэ иккис бүлүүдэ оҥороххо сөп. Ол курдук биһи хатырыгын ылабыт, кыра соҕус ууга хатырыкпытын буһарабыт. Онно маннык приправа, сөбүлүүр приправабытын кутуохпутун сөп, туустуубут, тумалыыбыт уонна мөлтөх оҕус уокка өр соҕус туруора түһэбит. Хатырыкпыт бастаан көрүҥэ маннык, онтон буһан истэҕин аайы маҥхайан, кумаланан буспута биллэр, оччоҕуна ылан бараммыт тоҥорор диэхпит. Төһө баараҕыный да? Уун уолан хаалбат да Уута уоллаҕына эбэн иһэҕин, бэйэҥ көрө сылдьаҥҥын эмиэ хөп буолла диэһэн аатаххына ылаҕын. Оччоҕуна хатырыккын хиидэлиигин да? Аһаа, хатырыккын хиидэлиэҕин. Туоххар сүһүөххэр, уҥуоххар ынырык хаамай Битэмииннээх кыдьыктаҕына. Балыкпыт хатырыга икки чааһынан буста бу курдук сиидэлээн ыллыбыт, миинин уонна тоҥоро истибит. Бабан утун оргуппаккаан эрэ буһаран да. Ээ төһөр буһараҕын өттөйгүн оччоҕуна? Тон хараҕыттан көрөбүн. Хараҕа маҥхайарын кэтэһэҕин дуу, тугуй дуу Хараҕын хараҕа маҥхайарын кэтэһэбин. Ээ, оччоҕуна буспут диэн дии. Күүккүн уонна сразу уонна тускун кэнники кутаҕын да билигин да. Кэнники. Мин дьоном оннук хайааччылар буһараллар. Уонна үүтүн иин кэнники оҕусталлар. Бу собом хараҕа маҥхайбыт. Ой, ой, ой. Уже хайаабыт буспут чугаһаабыт кыра хаалбыт. Үүккүн кутаҕын. Уонна чучунаах Туус куппутун да? Туспун кута чучунаахпын кутан бараммын амсайан баран тууһум тиийбэт буоллаҕына оҥостон биэрдим. Чучунааҕым бары тустаах. Чучунаах. Көрдөххө үчүгэй кэлбит. Хоргунуйун таххабыт. Мин көрдөхпүнэ минньигэс баай сочный баай. Соба миинин баскыбын буһара турабын. Оо, барахсан. Бэлэм тууһаммыт арыылаах хомурдоххо ыһаарылыыбыт. Бэйэм тускунан билиһиннэрэҕин кыратык. Мин буллаҕына Таатта улууһун Аттаманнааҕыбын. Чычымах. Чычымахтан сылдьабын. Булгаахтар идэлээхпин. Биир сыл ППК Чычымахха үлэлээбитим. Үөрэнэн бүтээт даҕаны сразу онно киирэн хаалан баран бастаан мух-мах барарын билбэтим көрбөтүм элбэх этэ. Онтон билигин үөрэнэн хайа опыт ыллаам диye. Уонна хайаамы бааһына хаһаайыстыбабытын хайыннарахпыт этэ диэн бэйэбит туспута үлэлиэхпит этэ диэн тохтоотум онтон. Уонна билигин олох туох баар күүспүт барыта бэйэбит хаһаайыстыбабыт бар. Хаһаайыстыбатын хайаҕыт биэримэли таапан да. Таапам аhaa. Бэйэм буллаҕына соцконтракт нөҥүө киирсэммин субан сүөһүнэн бараары гынабын. Субан сүөһүнэн истэхпинэ кэлин баар молочнай стадионан эмиэ бары үүтүппүнэн балыкпыт сөп буолла быһыылаах. Пока муну көһөрөн кэбиһиэххэ. Уугун арбытаҕын да Сибиэһэй балык буолан бэйэтэ даҕаны били бараһыйдыгы. Кыһын төһө абоннугун хаһааначчыкыта? Кыһын муҥхаҕа сылдьабыт. Это күһүн. Муҥха кэмигэр сылдьабыт. Оннук. Дьоҥҥо бэрсэ. Оннук. Саха киһигэ иһин. Хайаан да байанайгыттан бэссэхтээххин буллаанньык. Караоке. Туруктаах. Эрэ бу эн билигин бу хобоҕуттан тугас саары тураҕыный? Бүгүн биһиги фаршированнай собо астыахпыт. Бастакы очередь биһиги собо иһин кытта чортай морковь уонна перец буккуйабыт. Минньиэс перец Аны искэҕэ кытары ирииһи буккуйабыт. Ирииһи буһаран баран уутун сүөкээн бараҥҥын кыратык арыы кутаҕын. Сыстыбатын диэн. Кубун хымныан наада буллаа дии. Үчүгэй сковородка буоллаһыттан хааллараата. Хаһан да буһарбатах буолум бэйэм кыратык Оннук оннук буллаа дии. Маттал астыан буллаа. Онтон ыла астаатахпына табылыннаҕым уже. Оҕолордооххун эҥин. Ээ бэйэҥ эбит. Так, аны мантыйбытын маны кытта букуйа. Улахан хобоҕо үчүгэй баран Хобону аҥаардастыы да билибин. Эдиттэн, дьоммуттан көрөн. Бу именно Черкасска телефон баарбытым уруу-урукута баҕарабын. Истибитим элбэхтэ. Дьоннор наар сылдьалларын Туох интэриэһинэйэ баара буолуой диэн интэриэһиргээн телефон хаҥалар. Кырдьаҕам дии. Өссө да киһи кырдьык кырдьыан аҕай баҕарар. Тааттыгаан дьоннорун хахтын туох баҕайы көрсүө эҥин баҕайы. Барыларын көрсөөн бараллаһаан. Бэйэ-бэйэлэр убаастыыллар аҕай. Биһиэхэ киник буола кэлиэн дуу? Киник буола кэлээрэ. Уолаттарбыт атын дойду уолаттартан хайа көстүүтүбэйдэр. Боростуойдар, үчүгэйдэр. Өссө кэлэ сылдьыбыт киһи. Баҕаһаа кэпсэппиппит илиибин кытары. Хайа хайдах үөрэнниҥ да ынах үүргэн. Хатаан үйгүн ээ диибин ына. Хайдах үйгүн да. Оттон биһиэхэ тоҕуйуобатаххына диибин. Дьэ уйаталлара буолуо дьэ. Ханна кэлэн сынньаммыт курдук буоллум. Онтох куорат сиргэ олороҥҥун киһи тугу да гыммат. Үлэбэр суох эмоциональный олорор. Онтон манна киһи физически үлэлиир. Оннук да. Онно сынньанар курдук. Уонна бүттэ. Шуаны балыксыата, шуруганныбы бытта. Чуйбаата. Бу балыгы арааһынайдаан, буһаран, хайаан бараммын хаамай сөбүлээбитим. Маннык. Караси тушеные диэн буолар былааныччалыы. Караси тушеные томатном соусе. Сылыйдахха. Мантегин кыратык баһараҕын дьэ. Кыратык курупсаланыаҕа дылы. Бэйэн оҕуруоккар туох баар даҕаны ону барытын туттаххына Баһар булла. Бу балыктарбытын манна уурабыт. Атын иһиттэн булбатах. Онно бу ас асты иһирдэммин эн бэйэн бэйэҕиттэн астар эмиэ бэстэр буллаан дьэ. Онно. Сүүрэ сылдьан ас астааччын дьэ. Хантты хайата үөрэ үөрэ сылдьан астыахтаах. Сүүрэ сылдьар буоллаххына онно хайдах аһарынааны ас астаан сылдьан гынан. Оо дьэ мин урукку кэмнэргэ биһиэхэ оннук диэн сүөрүйэ суох этэ. Үөрэнэ да сырыттахпытына эмиэ сүөйэрэ кэтэхтээн биирдэ баран устуйан баран астыаххын сөп буоллаҕа дии. Устуйан олорон бэйэм бу мин дьону аһатарым иҥэмтиилээх буолуохтаах диэн. Уонна өйдөһөҕүн бэйэм аһым табылыннар диэн бэйэм бэйээттэр. Көннүк киһи баай буолар. Итини уонна сразу кутан биэрэҕин дии. Бэйэтинэн уган кэбиһэн. Быспаккын эҥин. Бу бэйэтэ амтанын биэриэҕэ. Таатта ыспыка таһаарбыт сүгэйэ. Сүрбэ бырыһыннаах. Барыта натуральнай. Наһаа минньигэс. Бии бэйэбит сиэтэхпитчэ, амсайдахпытча. Күн аайы сибиэһэй оскуолаларбыт. Кыратык тустуубут. Тустааппыт ити балыкпытын ол иһин наһаа Томатный пастабытын кутабыт. Маны перестибит. Масары туттабыт. Десэбиде. Сүүрбэ бырыһыннаах. Бу туохпутун сабыахтаах диэни. Барытын дьэ. Ровно буолла. Хаппахтаан бараммыт, арыйбаппыт буһар дылы. Икки чаас. Икки чаас дьэ. Соуспут уоллаҕына эбии уу иин куппаппыт. Икки чаас кэтэһэбит. Саамай кыра уокка. Атырдьах ыйыгар холооно суох өҥүрүк куйааска аһаҕас халаан анныгар кыргыттарбыт түөрт чаас устата барыта алта бүлүүдэни астаатылар. Кэтэһэн-кэтэһэн билигин дьүүллүүр сүбэ бу бүлүүдэлэри барытын амсайыахпыт. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ салайааччыта Мария Егоровна Бондарева бэйэтинэн, уонна онтон биһиэхэ көмө-ньыма буола сылдьар сайылык эр дьоно бостуук Владимир Сипсев, биригэдьиирбит Гаврил Канаев уонна Октябрьскай нэһилиэк тыа хаһаайыстыбатыгар специалиһэ Афанасий Слепцов. Онон дьэ билигин алта бүлүүдэни барытын амсайабыт уонна бастыҥы баһаарыахпыт. Чэ минньигэстик аһаан ону оттон хайа кыыс кэлэн аһаан бараҥыт ону быһаараарын этээрин. Оҕуруотун аһыгар улаханнык балык амтана барбатах ээ. Олоннор Тугунан устаҕай? Оо, бииргэ икки чааһы быһа буста дии. Ээ Олоннор буоллаана туох балыгар оҕуруотун аһа барбыт. Би? Оннук эбит ээ. Оннук оннук оҥороору баҕайы. Олоннор үүтүн игин амтана суох, э сүөгэйин амтана. Дьүүллүүр сүбэ хас эмэ ньыманан буспут араас амтаннаах собону тото-хана амсайан баран, биир санаанан Лия Аввакумова астаабыт оҕуруот астаах сүөгэйгэ буспут балыгын ааттыыллар. Кыйбыппар наһаа үөрдүм. Испэр кэтэспитим иһин биир. Мин кыайарым булуу диэн. Эрдэттэн даҕаны быһалаах. Эчи тугу проект балаһыанньатын ааҕыахпыттан. Аал уоппун оттуу, алаһа дьиэбин тэринии, алтан сэргэбин анньыы, алгыстаах күнүм аргыһа, уруу алгыһа, көмүлү саха иһитэ. Киэһэлик үс күрэс түмүгүнэн ким хайдах иһэрин көрдөрөр барыллаан түмүк тахсар. Бу иннинэ кыргыттар бэйэлэрэ ааҕа суоттуу сылдьыбыт буоллахтарына, билигин ким инники иһэрэ, ким бүтэһик хаалбыта ырылыччы көстөн кэлэр. Билиҥҥитэ Лиза уонна Ньургуйаана бастыҥ көрдөрүүлээхтэр. Билигин түүн 12 чаас, кыргыттар эһиги утуйуоххут иннинэ мин биир солуну иһитинэрэбин, солуммут үчүгэй. Бүгүҥҥү конкурс кыайыылааҕа Лия, сарсын, сарсыардааҥы ыамтан босхолоноҕун, сарсын ыамҥа тахсыбаккын. Бүттэ да. Дьэ хомуйа хаалабын да. Бэҕэһээ олох үөрэ-көтө сылдьан утуйбут кыргыттарбыт баасырда арай ас астыыр түһүмэххэ олох үүттэрин тохпутоҕо курдук буолан кэлбиккит тоҕо? Сөбүлэһэн баран буолбатах да ити? Суох. Сөбүлэһэн баран буолбатах. Ити сылайбыппыт былы. Наһаа уһуннук сылдьыбыт курдукпут. Онно этим киһи ону манаһана бу билигин дьэ хайаан эрэ баалаах ахтан эрэбит чугас дьоммутун. Бэҕээ хойут баҕайы утуйбутум, анда эрдэ баҕайы уһуктубутум. Уонна уубун хамматаҕым. Уонна сырда камераны көрөн өссө ньиэбин өссө кыһырым кыһырбытым. Уонна кыһыран турдахпына уһун баар кыһыран баһаддьабын. Ээ били эмис соһуччу уһуннараллар дии. Атын бэйэм уһуктарбын дьиҥэ сөбүлүүбүн. Саҥа аппараты холбообуттар, ондукабытыттан обороро били үөһээнтэ холбонор курдук буотах сүүһү киирэр тахсар мэһэйдиир эбит салгын шлангата. Онон туох эрийдээх оҕус дояркалар миэннэ диэтилэрэ бээлэрэ маннааҕылар. Торбосторбут эмиэ хойутаан аһаан буотун бэҕэрэһэ бүөтэ. Кэлэммин ханньанным аҕай. Да. Ол иһин хайда эрэ маннык санаан көрдөхпүнэ бастыыр эрэ диэн буолбакка просто маннык ханньана дьиэбиттэн таххыбычча дуоһуйа кэпсэтэ кыргыттары кытта билстэҕим дии. Результаты эрдэ таһаарбыкка хайда эрэ уже биллэ атын биллэрэ эмиэ да үчүгэй буолла дии. Холобура билигин бу мин үһүс төрдүс иһэр буоллахпына аныгыс этаптарга үчүгэйдик кыттыахпын наада диэҥҥин уже өйгөр охсор буллаан дии. Стимуллаах буолаҕын. Уолаттарым улахаттар. Онно оҕолорбун ханаабакка улаатым. Аҕаммын аҕайда. Кыыспын ахтабын. Үс саастаах. Оҕолор кэсиппэккэ сылдьабын. Оттон аҕаларыгар эрэллээхпин. Көрүөҕэ диэммин эрэнэбин. Бакаалаһан хаалбыта дуу, билбэккэ хаалбыта дуу? Атын толкуйдаабыппыт. Бу уһун баайы срокка барабын диэн маннык аан даҕаны улаханныктан барарым барааччыбын гынан баран 10 күнү быһайын диэн хоох буолааччынаар өрүү ыксыы дьиэбэр кэлиэхтээхпин диэн ону улаана ошобатика сеппиппит чэ Аммаҕа барарын бараргыт дуу дьонум ээ кэргэним Амма аны эбээлээҕи гарайым баҕар сылдьыа дуу диэн санаабытым аны тохчо эбитэ Эттэн бараҕыт да диэбиппэр һоок хаһан да сылдьыбатаҕын һоок диэбитэ онтон чэ-чэ бэйэҕит сатаан олоруоххут да диэбиппин олоруохпут даҕаны сытыахпыт даҕаны эн бар бар диэбит Ноче баатык инник этэн кэбиһэн манна кэлэн хааллым диэбит. Аһаа.